O, pas hyfryd gan Routledge I lwybr Robbie Parry. Parry yn glir! Ac mae Robbie Parry wedi rhoi'r Seintiau newydd ar y blaen. Mae'r bas drwodd, mae'n ei gosod I nôl I Alex Darlington ar y foli! O, na chi gol! Wych gan y Seintiau newydd! Bench, fyny to Gatles Davies unwaith eto, mae'n disgyn y rhydd I Tom Field ar ergyd, o mae ar y llinell, ac yn y diwedd mae'n cael ei throi mewn ar y postyn pella. Bas dda gan Williams, Buckling troi James Owen. Mae'n dal I fynd, bas bron I lwybr Mark Williams, mae'n cam sefyll, na dydy o ddim, ar y llun mae'n I mi godi, a mae Mark Williams wedi Llandudno'n gyfartal. Christian Pearce ar gic gornel i'r Rhyl, Brewerton yn taro'r postyn! Claws, o Amadi yn dwyn y bel, yna gyfle fan hyn i'r Rhyl, Amadi Claws yn llithro, Amadi ar draws wyneb y gol, mae Toby Jones yna! Toby Jones yn rhoid y Rhyl ar y blaen! Gary Roberts ar gic rhywun y bel yn taro'r draws! Nardiello, Langos, Christian Langos aras, os a gol o fan hyn I Bangor o biath Benson Campus, Davies, yr bil yn cael ei ffynio I ar y llinell. Cyfle pren I Airbus, Ryan Ffrôn dros y gicrydd, Ffrôn i'r gornel ucha! Digon o le gan Menna I ymosod, Menna'n torri fewn ar y droed dde, Basas Ffrôn, y clyfar gan Ffrôn, ond mae'n syrthio at Tony Gray ar y droed chwith! I'r gornel isa! Gwaith da gan Arson I gael y groeso di fewn a'r peniad gan Blenkinsop! Dyma Ashley Williams, o Blair ac Esgeilus gan Ashley Williams. Jordan Barrow I groesi'r bel at y postyn pella mae'n mynd. Mae Adam Hesp yno. O, ac mae di slif y gefn yr hwyd! Mae'r Derwyddon yn gyfartal. Tafliad hir. Mewn at Borelli yn troi, yn gampus ac yn sgorio. O, dechreuad gorau possible I Aberystwyth. Jones a Walters tu allan iddo fe. Kellaway trwy'r canol. Walters yn chwilio am Kellaway. Does dim cam sefyll. Jeff Kellaway! O, campus gan Aberystwyth. Vincent uchel i'r awyr. Cyffyrddiad pwysig gan Joel Clark o flan Kieran Lewis. A nawr te, mae'n danllid y chwaraewyr I gyd yn ei chanol I. O, mae real problem gyda ni fan hyn nawr. Wel, Melin I Borelli I ail o'r gêm ac iddo fe sgorio y gol gynta. Mae Aberystwyth lawr I 10-10. Dyma Chris Jones. Jones tu fewn i'r amddiffynwr at Kellaway. Dim llawer o ddewis ganddo fe. Yr arbediad gan Edsi. Ond yno mae Curtis Marsh. Chris Jones a'r bas ymlaen yn berffaith I lwybr Kellaway. Am y bedwaredd! Gwaith da gan Chris Jones. Kellaway tu fewn iddo fe. Jones yn parhau fynd rhediad ar ragorol ar draws wyneb y gol. Kellaway mae'r hat-trick! A mae'n 5 I Aberystwyth. Bountford yn disgwyl I Oswell gyrraedd y Cwrt Cosby. Mae fe wedi cyrraedd y Cwrt Cosby. Oswell yn Drenewydd. Hyfryd! Jordan Lamb. Mae fe'n gyflym yn dwyllodrus. Lamb yn mentro! Taro'r bar! Lawelliant! Letori. Peniad ymlaen. A chi ergyd wedi cyrraedd y gol! Adam Rosgrow! Mae'n disgyn yn garedig I Evans. Evans I Met. Yn creu llew un! Ac mae Evans wedi sgorio I Met Caerdydd!